Egi vidiyo yangye niinyenda muntagingire Michael Mawanda, aka eki kakweta ngu nibakeeta aka Dokita Sonia. Niinyenda obanze oreebe eri n'eirwariro rya Kitagata. Eri eirwariro rya Kitagata niriseyaringa disiturikiti ezirikurenga omuri ina. Harimu Seema North, Seema South, harimu Igara East, Igara West, harimu Bushenyi. Ezo zoona nizikozesa eri eirwariro. Eri niryo eirwariro eriri omu Western. Ku turikurugayo twagamba mutugira ngu itwe nituharana Museveni. Okuharana Museveni kwaitu nikuuha? Reeba ebitanda eby'abarwaire ebi barikubyamaho, oreebe emifarasi eriho, oreebe n'omwanya oku guri, oreebe na toyireti. Really toilets reeba ebitanda ku turugayo twagamba mututeeka omu bihome kwonka omunyankore ou nkumanya ngu n'omunyankore original takubaasa kuhagira ekintu nk'eki takubaasa. Abo abokuhagira ebi ebintu nk'ebi abo n'ebinyandaaro tibanyankore. Ebyo n'ebinyandaaro. Ekindi imwe abarikugira ngu ahabw'enki nituhagira Bobi Wine tukanga Museveni. Yes, Bobi Wine is indigenous Ugandan, Museveni is a refugee. Ningira ekyo naakibagambira gye mwakyetegyereza. Bobi Wine n'omuna Uganda kandi Museveni n'empungi. Nyowe egi vidiyo niinyenda muginseyarengire ehike ahari Museveni amanye ngu itwe Abanyankore tukamuruha ahabw'okuba titukubaasa kuremwa kuhagira omuna Uganda ngu nituhagira empungi. Ekyo tikikubaasika. Mbwenu iwe niinyenda muntagingire na Calvin Kayanja areebe eri eirwariro ry'owaitu. Then aze kusinika amaino ngu Abanyankore. Haza Calvin Kayanja oise notaginga munonga Abanyankore. Kwonka Omuganda washanga Omuganda atakubaasa kuhagira Muganda mutaahi weye, ogwe naaba ari empugye ahabw'okuba ogwe natashemereire kuba nazoona omu bantu. Wareeba? Mbwenu mesegi yangye endiijo egyenda aha basirikare. Abasirikare baitu ba Uganda aba Indigenous Ugandan, imwe abarikwetaba omu bintu ebi mutarikumanya, mukahikayo mukafeerayo, reeba esanduukye nzizi, esanduukye nzizi, mureebe ogu, ogu n'Omunyarwanda. Ku barikumara kubateeka okwe, mwaikiriza mukagyenda, babaita. Ku barikumara kubaita, bareeta aba. Bareeta aba abaaba Abanyarwanda, baaba nibo baaza omu bifo byanyu ebi murikuba murimu. Iwe famire yaawe tekuza kufuna bwenkanya. Iwe famire yaawe abaana baawe nibakufa nibabonaabona. Tibarakuza kufuna ky'okurya ahabw'okuba gavumenti tekuza kubafaho. Ahabw'okuba twizire nitureeba abantu baingi abafiire ababaire nibakorera gavumenti kwonka gavumenti etakubaasa kubafaho. Neereeta Abanyarwanda nibo bari omu bifo byanyu ebi mushemereire kuba nimuzamu. Era abaingi abasirikare imwe abatakwenda kuhurira, abatakwenda kumanya Abana-Uganda nibenda ki, Indigenous Uganda neeyenda ki, imwe mukeeshuurayo gwanagamba mukaikiriza bakabakozesa nka kondomu. Murizoninge mumanye eki mushemereire kuba nimukora. Bareke kubakozesa nka kondomu kubanga Museveni esaaha yoona ariyo naakora ki? Naagyenda. Museveni esaaha yoona ariyo naataaha, yaakureka nkahi? Iwe orikwikiriza Museveni akakukozesa, abaana baawe nibakunywa nkahi amaizi? Nibakunywa nkahi amaizi? Imwe abasirikare naimwe ndiyo ningamba naimwe. Nibakunywaho amaizi? Esaaha yoona mukimanye ngu Museveni takubaasa kuguma mu buyinza. Ekyo ekyo nkibagambire, Museveni twine okumwiha omu buyinza in all means, nituza kumwiha omu buyinza. Mbwenu imwe mwaba mutakubaasa kuza sayidi y'abana Uganda tukarwanirira ensi yaitu, bakareka kubakozesa nka toilet paper, bakareka kubakozesa nka condom. Nimushemererwa kwija kuba nimureeba ezi esanduukye? Ku mukuba nimureeba ezi esanduukye, muhurira mushemereirwe? Abo ni ba brothers baanyu ni ba sister baanyu. Indigenous Ugandan nibo bari omu coffin. Then aba nibo bakureeta bakaza omu bifo byanyu. Reasoning capacity, security of Uganda. Indigenous Uganda UPDF Police reasoning capacity. Murihooze munonga. Mureke kuba nk'abasiru.